Thwinaini bumung khe Ranjit Debbarma. Para khe? Para ayang ko Sorbong, Basikwpra. Sorbong Basikwpra. Bwsa khoroknwi ta na? Bwsa khoroknwi, chwla mang mang. Khoroknwi. Agero nok rok mane mungsa swk salangma da tong ba dukhu khai. Mane tini emne khe to agi swkang bare obo sao kisa, thwinai bo niji sak sak guli chai thwinai rok hinwi kisa misa chwngno rogo sama hai khwnao tension aphuru rogo. Hwnkhe tini ang ero idani o tang kunu kok ma sajakya boni husband bai. Hwnkhe gota boni missus ni oro no kuchukni hoite khnakha. Tini achuk bote o 5:30, 5ta rogo boni missus no kaisa message WhatsApp twi rohorkha, "I love you" hinwi kaisa rohorkha, aswk no. Tei kunu message kwrwi. Kunu kok samani bo kwrwi. Thwinani swkang. Thwinani, bo to thwimani 10ta ni, 10:05 rogo se thwio hinwi khwnaio, aro thango. Emne bo 5ta somoyo no bono rohorjak. Phung ekdom achugo ta. 5ta somoyo no bono message rohorjak, "I love you" hinwi. Boni bo planning khai si khwna. Aboni bagwi no hai rok khe rohor khwna hinwi ta ma uansugo ta. Emne para rok khe bai mane walai kuno walaijak rok ta abo hai to kwrwi. Walaijak rok. Boyos bwswk wngkha na bini? Boni boyos 42. 42. Nwng khe mane thwinani tamo kwlai? Basi kwlai. Mane ba tangwi thwikha bo hai rok. Oh. Swng sapan dang no. Nwng sade nwng. Abo to mane tabuk chwng khnamani hwnkhe parani hoite khobor sokpaikha. Phone bai hwnkhe boni phone no kwlang thangjak. Bono bo phone sokpaikha. Erpore chwng bazar kiphilmani pore hwnkhe call sokpaikha, office ni mane camp ni hoite call sokpaikha, nini bwsai obtwi obtwi hai wngkha, phaigra di office hinwi ringkha, hwnkhe chwng thanglaikha ta. Thangmani pore o saimankha, thwikha hinwi khnakha. Borok khe tamo sa? Borok khe tamo borok kuno, borok tabuk aboni twi borok tabuk inquiry khainai sao. Emne to tei niji niji saichung saichung thwimani mari hai kheno borok bo kok sao. Chwng bo nugwi phaikha borok. Bai mane boni dead body nugwi phaikha boni bisna o no kwlaijak. Hwnkhe tabuk tamo wngnai saimanya ta borok bo bahai aro to borok buida murder khaikha ba bo niji niji sak sak da suicide khaikha, aboni borok inquiry khlainai, tang postmortem khaimani pore bo saimananw borok sanai. Nok rok le age mungsa swk mane walaima rok. Nok rogo to kisa to kok, abo to sababik bihik bwsani bisingo ba kok ba ma salainani ugule, kok mo ma halainai, mo ma walailainai. Bihik bwsano rang puisa rok riya, 2 mas kakha, bihik bwsano rang chalokya, bwsa mangwi tongo boni chwla mang, English medium school o mang pori tongmani. Hwnkhe 2 mas kakha rang khoroksa phano rohor maya. Hwnkhe bihik ba bwsaino sakha ta, rang rok tangwi rang rohor maya wng, beton rok tang bank thangbai, beton to mankha na ble, hwnkhe beton to mano hinwi sao, hwnkhe o khebo hwnkhe sapo tax max rok tanjak bai nai, joto loan sun rok tanjak bai nai, rang pura 33,000, 40,000 tanjak thang bai kha. Hwnkhe aboni bagwi nogo rang rohor maya hinwi sakha ko. Loan najak rok khna wa aro kisa masa. Loan najak. Chwng bo saimanya, boni missus bo saimanya, bo je bwswk jora twi loan naharjak. Aro thangwi chwng bo khnaikha. Loan naharjak tongo, 20 lakh taka loan naharjak tongo. Hwnkhe tei onyo jaga o bo buini oro bo kisa misa rang rok nahar khna. Aborokno bo rwnani bagwi nai bo nai khna chesta khlai khna maya wngwi da bo sak sak no tension nangwi thwikha abo bo saimanya. Tabuk tamo bo bahai saimanya bo tabuk.